Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Moyah Maya flight attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Moyah Maya. Diharapkan untuk pencet tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap keluarga Moyah Maya mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Nah, tuh kan mas saya tuh ya kalau udah pegang kipas kebangsaan nih roman-romannya lagi adem itu. Pasti lagi damai-damai banget nih ya. Ma, ini mah udah, Ma. Gua masuk. Ini mah udah selesai semua. Panas banget gue ini. Udah mana ini daunnya? Nih, barusan jauh muter sono ke warungnya Mpok Sri Lama tuh. amat sih lu ngambil. Lama nih. Ini tadi udah ngambil ini di tempat kebunnya Kang Bedo, terus tuh. Iya lu ngereret sendiri. Iyalah, kita kan Emang mau bedanya apa? Tahu tuh lagi berantem sih. Dia mau berantem. Lu apa? Gua bingung itu orang. Nah, itu no, daun pisangnya lu itu Iya, Pak, no, lu jembreng-jembreng no di pagar no. Emang berapa? Nah, mulu lu biar kagak ntar kalau gua bikin lontong kagak besen daunnya. Iya, iya. Sono no. Iya, Sono maaf. no. Iya, Kagak iya. sobek daunnya, pada kagak Iya. sobek. Iya. Nanya aja lu. Yang penting besok lu makan lontong aja lu. Dapat dari mana, Dek? Hah? Dari mana? Tali rumah? Sama siapa? Hah? Sama siapa, Tong? Enggak sama siapa-siapa. Oh. Sini, udah makan, Tong? Mau makan? Hah? Mau makan? Si Yanti bagaimana? Lu anak lu belum dikasih makan, Yantul. Si ntar dulu Bunda nolak api dulu sini ntar nih. Ntar bentar lagi ya. Masakan Bunda rapi, mateng ya. Sini. Emang dampak sini nyari siapa? Hah? Nyari siapa? Lah kagak nyari siapa-siapa, lu ngapain kemari? Lu, malu mana ini? Udah mandi apa belum? Lah udah sih remos begini lu tampang lu coba lihat. Coba lihat. Tuh remos banget. Ih, belum mandi nih mah nih anak nih. Mandi dulu sono. Ih, rempong. Dah. Hah? Kenapa? Kenapa? Itu kenapa itu? Kotor? Oh iya ya kotor ya. Iya ini kotor banget. Bener Pak lupa. Yuk Pak yuk, Bunda mau ini mau cuci dulu yuk Pak yuk. Lu mak lu doang yang manggil Bunda sih. Ayo kita cuci dulu yuk. Nah, aja kotor ya Pak ya, aja berenang tuh Pak tuh. Tuh, dia nyebur tuh Pak tuh, dia berenang ya Pak ya. Dia berenang dah. Kasih sabun dah Pak, ntar dia bersih dah. Iya. Tuh, aku udah mandi nih. Udah mandi belum? Ya boneka aja tuh mandi dia. Masa Dapa kagak mandi? Kalah lah sama boneka. Tuh, Dapa mandi tuh bonekanya ya. Iya. Hah? Dapa mandi kagak? Udah mandi belum? Kalau belum nih Bunda mandiin kayak begini nih. Mau dimandiin sama Bunda? Mau. Emang kenapa sih manggilnya Bunda? Udah sono gini kamu pulang tadi cariin sama mama kamu. Ya, pulang dulu ya. Udah cariin ya mama ya. Udah bilang belum kemari? Belum kan? Iya dah, pulang dulu dah. Ya. Kita takut cari mama ya, pinter ya. Oh, ini boneka udah dekil banget. Mana ini orangnya ini? Tuh si Piran adiknya belum dicari, belum tidur siang tuh anak. Terjemah kalau kagak tidur siang dia mah ini dah. Malam-malam dia menggeratak aja makan. Piran! Ya, Ma. Sini lu. Adek lu kemana? Belum lu cari dari tadi. Udah, baru nyari ke sana tuh belum ketemu. Cari adek lu suruh tidur siang. Ma mau ke Po Eba dulu. Ngapain? Ma mau nanya kemarin, Ma mau nanya. Po Eba kemarin mau nanya, kemarin mau bikin bumbu rendang apa? Bumbunya dia katanya lain, bumbu rendangnya sama emak. Udah, tapi jangan lama-lama deh, Ma. Ma mau ngajarin dia masak dulu, masak ngasih tahu bumbu rendangnya dulu. Udah lu no. Iya. Itu dulu no, adek lu no cari no suruh tidur siang. Ma mau ke PBA dulu. Iya, yaudah jangan lama-lama, Ma. Ntar api mak tulak tuh. Adek lu cari, ntar. Mama, Lah, kalau beli sendiri aja di rumah. Dia ntar bikin ulah aja. Masa jadi nggak rampung-rampung apa ya? Nah, ini dia ini cari tuh ketemu nih, dengerin. Tadi mah pesan suruh tidur siang. Apa sih abang cerewet? Udah beneran. Emak pesannya begitu. Ntar kalau nggak ntar abang kemarin lagi. Ini juga sama tuh cuci kaki dulu tuh. Nggak pakai sendal kan? Tuh, itu Iya. apaan tuh? Udah cepetan sana cuci kaki dulu. Aduh, ini anak betah banget sih di sini. Ngapain? Di senyum aja. Kenapa? Ini kenapa? Ada yang nyulik. Apaan yang nyulik? Nyulik apa siapa? Si Hello. Masa si Hello diculik? Sama siapa? Tahu. Kamu naruhnya lupa kali deh. Iya tadi taruh di mana tadi? Ya ada di belakang tuh. Mana bang? Enggak, orang abang gak mainin Hello. Abang tahu juga nih ya. Ribet nih. Yaudah, yaudah, nggak usah tadi kita cari, nggak usah nangis deh. Yuk, coba abang cari ya. Ya Allah, si Hello meret kemana sih? Mana kagak pamit lagi sama gua tuh bocah. Ya Allah, Hello, kemana lu meratnya Hello? Masya Allah deh. Cari sampai ketemu nggak mau. Kemana sih dia? Mana nggak SMS dulu lagi? Jadi udah ketemu. Ngapa itu anak? Ngapa? Piran, ngapa ini dia? Itu Helonya nggak ada. Nggak ada, Ma. Di mana? Ayo, abang udah cari. Hello mano, marendam, majuci. Majuci kotor. Mana dicuci? Kotor udah gede banget, jorok. Wow. No, lihat no. No, lihat no, lihat no. No, lihat no. Lihat. Ma nggak bilang-bilang ada sih tuh. No, lihat tuh sini nih, lihat. Ya udah nggak usah nangis. Nangis, direndam juga. Lagian bilang ada ini. No. Ya Allah, gitu aja nangis kalau lagi dicuci. Pakai nyesek di tali lu, emang apa lu kayaknya sih? Ya udah sih, nggak usah nangis. Takut pilek, ke rumah sakit, Ma. Kagak lah, kagak kotor. Cuman dicuci deh, helonya kotor. Awas tuh basah, bangun, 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 jangan duduk begitu, bangun, basah. Udah jangan lagi direndam, lagi direndam. Ma, kita ke rumah sakit. Ngapain? Takut pilek. Kagak lah, dia mah orang dia boneka. Mana lu? Kagak, dia mah boneka, dia mah kagak ngerti pilek dia mah. Udah tuh. Emang apa sih pakai baju cuci? Biar bersih, kotor, ada kil banget, udah ada kil. Rumahnya mah udah jadi. Bangun, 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 bangun. Bentar, mah cuci. Celubin. Helonya celubin. Abang, ini lagi jahit banget. Celubin. Udah, nggak apa-apa, ntar juga kering. Ampun. Orang lagi dicuci sih pakai dia tangisin ya. Lu lagi piran adek lu suruh ngejagain adek lu. Lah kan tadi juga Gua udah tinggal disuruh bentaran aja tidur, Mak. Ih, salah lagi. Udah cepetan lu tidur gak? Lu tidur gak? Gua hajar nih, gua hajar nih. Abang, jahil banget nih segala orang dibuang-buang. Sana apa? Udah, Pak, pulang ya, Tong ya. Pulang dulu ya, Tong ya. Sana bilang sama Mama dah. Udah bawa dah sendal dah. Udah tuh pakai dah sendalnya ya, Pak ya. Lu bilang sana dah sama Mama lu. Udah pada di sini nih jadi bulan-bulanan aja. Udah cepet. Pulang ya, Tong ya. Udah gitu. Lu tidur kagak? Tidur. Nah, akhirnya lu gua juga nih ya. Kering dah gua nih. Sini lu jem-jem lu. Tuh. Oh, majikan lu no, lu lihat tuh majikan lu no, tidur no. Ya. Tuh. Udah girang bangun tidur, jam lu udah bersih dah. Tuh, bersih dah tuh. Ya, udah jem-jem dah lu. Ini. Ya, ini ya jem-jem ya. Tidur lah tuh. Ini. Astagfirullahaladzim. Emang apa lu? Kau gantung diri. Ya Allah. Emang apa lu gantung diri? Ah, eh. Ih, pada jelek banget lah gantung dirinya. Ya Allah. Bang Lemes, sila gantung diri deh. Ya Allah, emang apa sih lu pakai gantung diri lu, hello? Kagak ngomong-ngomong gua dulu lu. Terus gua ambilin tangga. Mana dia? Mana melotot lagi lu? Ya Allah. Ya Allah. Emang apa sih dia pakai gantung diri, pakai kejiret di situ lagi lu? Dia ngomong-ngomong dulu. Pakai gua ambil inian tangga biar lu gak pada salah urat. Lu haus apa kagak? Tuh gua ambil minum dulu ya. Lu minum belum? Gua udah 2 kali. Ini kasihan banget nih bocah ya pakai gantung diri lagi. Itu lu gak ambil minum takut lu haus. Lu gak bisa diem aja lu. Sombong amat lu. Lu haus ya? Lu gak ambil minum. Takut lu seret dulu. Lu betul banget. Aduh, Bang Lemes. Bang. Ya, bang gua budak. Ada Mas Tirannya nggak ya? Udah kesini nggak tadi ya? Beli. Mudah-mudahan hari ini aja. Terus aku bisa berduaan sama dia. Udah wangi belum ya? Kulanangan, permisi, Mas Kiran. Iya, apa kabar? Aduh. Udah lama dia tadi situ. Heeh, mimpi apa aku semalam toh ya? Mimpi banget lah, yaudah masuk masuk masuk. Boleh ya? Iya, silakan masuk. Iya. Maaf loh. Saya kalau masuk rumah orang itu harus gitu. Iya, saya kaget tapi. Ya enggak toh, mas orang cantik dikagetin. Enggak. Iya, silakan duduk. Boleh? Boleh. Oh iya, ini ya. Nggak ada emak. Ya enggak apa-apa. Berarti kita berduaan lah. Berarti kita berduaan. Aduh, Reta, ada. Boleh deket? Boleh. Ini saya lagi baca-baca majalah, Mbak. Oh iya. Iya. Gimana tuh perkembangan tentang dunia fashion di Indonesia. Oh gitu, oh iya. Nah. Mas Duran kan model ya. Kenapa, Bu Neta? Gak apa-apa. Tangannya dingin banget. Oh, tanganku dingin. Iya, karena aku kan nggak tahan mau ketemu sama kamu tuh. Oh, emang Bu Erta dari mana? Tiap aku kesini tuh nggak pernah ketemu sama kamu. Lah kenapa? Saya kan kerja. Sekarang ketemu. Iya, kebetulan saya libur, Bu Erta. Iya. Iya. Oh my God. Pokoknya tuh tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata gitu loh. Oh, iya bisa. Tapi hari ini saya sedih banget loh, Mas Loh, Firan. kenapa? Boleh pinjem bahunya? Kenapa Bu Erta? Pinjem bahunya boleh? Iya, boleh deh, boleh. Gimana, Bu Erta? Sabar, Bu Erta. Oh, aku gak kuat, Mas. Dia sudah pergi. Siapa yang udah pergi, Bu Erta? Ya Allah, Pokoknya dia teman aku sehidup semati aku, Mas. Tiba-tiba aku pulang, dia sudah mengambang. Bang, Iya, dia sudah mengambang di toples. Bentar, bentar, bentar. Maksudnya siapa Bu Areta ini yang mengambang? Siapa? Ikan cupang aku, Mas. Aku sayang banget sama dia kok. Ikan cupang. Ya. Lah kira itu kenapa ada kerabat yang meninggal? Ikan cupang itu aku sayang banget loh. Oh, ini meninggal kenapa itu? Gak tahu serangan jantung kali. Lah kok bisa? Ya gak apa-apa sudah, jangan dipikirkan. Aku kok kayak kesetrum ya? Lah, iya. Masa sih kok bisa? Gak ngerti. Ini mana yang mau diajar dah? Ada itu tadi lagi di belakang. Oh, Tadi gitu. baru habis mandi. Oh gitu. Iya. Loh, itu biasanya itu di situ kok malah digantung gitu? Itu udah kotor banget. Ya, takutnya banyak bakteri, Bu Areta. Ya wes, terus gimana Saya ini? panggil ya, saya panggil Boleh, anak-anaknya. boleh. Oh, ah, boleh pinjem tangga? Tangga buat apa? Aku punya rumah, mari kita berumah tangga. Oh, Bu Areta. Bercanda. Ya, udah. Ya nggak apa-apa. Ya, saya panggil adik saya dulu ya. Oke. Sasha, Tania. Ini adik Bu Areta. Nanti tak bawa aja. Biar nanti kalau di rumah buat lihat-lihatan gitu. Senengnya punya foto dia. Aduh, datang. Kamu jangan nangis lagi ya. Diem ya. Udah diem. Elonya kejilat, Bang. Iya, udah kamu diem. Tadi ganti sama emak. Ya, Iya. udah diem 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 ya. Kamu masih nangis aja, Dek. Ayo bangun, itu ada Bu Areta udah datang kan mau belajar. Ayo. Enggak, nggak mau belajar. Loh enggak, sekarang waktunya kursus. Gak mau. Tuh, udah ah, nggak usah nangis, orang juga cuma dijemur doang. Kasihan Deh, mau yuk. Bang, helonya. Enggak apa-apa, ntar juga cepet kering helonya juga. Iya. Ayo cepetan, ayo bangun yuk, bangun. Udah buruan, ayo bangun, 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 bangun. Ayo, ayo belajar dong, belajar, ayo cepetan, bangun. Ayo belajar, belajar dong, ayo bangun, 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 ayo, cepetan, cepetan. Cepetan, semangat dong, orang mau belajar. Bu Guru. Ya. Nih anak-anaknya. Ayo Din, Bu. Iya, Bu. Loh, ini kenapa loh, Mas? Nangis Loh, kok biasa. iso toh nangis? Bonekanya kejirat, Bu. Ngono, kok yang udah gede, gede kok masih nangis. Oh, iku alah, iku dikumbah biar bersih toh. Nek sesok kering, yo iso dipeluk lagi, iso dimainin lagi, nek iso digebakin lagi, ya. Iya tuh bener. Yes. Nah, sekarang iki gelem belajar ora? Enggak. Ora. Aku juga sedih sebenarnya. Apa, Bu? Iya, tadi aku udah cerita kamu anak kecil nggak mesti tahu toh. Pokoknya kalau misalnya emang nggak mau belajar ya nggak apa-apa. Loh, ini kesempatan aku berdua sama dia. Bu Areta ini gimana? Ya nggak apa-apa. Ih, nggak apa-apa, Bang. Wah, nak, tak kasih tahu ya, Mas Fira nih, adik-adikmu ini wis pinter. Oh iya, Pinter ta? Pinter ya. Pinter. Nek sekali dikasih pelajaran wis ngerti. Opo iki ngerti. Wah. Diajarin bahasa Inggris. Diajarin matematika. Bisa. Bisa. Jadi selama saya lagi kerja mereka belajar terus. Iya ya, Bu Guru ya. Kita pintar ya. Pinter banget. Udah Kamu mau nangis lagi, kamu mau nangis lagi, nangis. Kamu mau main lagi, main lagi, main. Mas. Duduk lagi sama aku di sini. Gimana? Udah, pinter nanti masuk sekolah wis ranking 1 pokoknya dari belakang. Ranking 1. Udah bentar bentar, Mbak Reta. Ya, sini. Apa? Itu Apa? tadi yang majalah saya baca tadi mana? Oh, iya. Aku gak aro ya. Ya. Gak ada ya. Mau Majalah apa tuh? Ini majalah saya mau kasih tahu ke emak. Kan saya baru photoshoot jadi brand ambassador di situ. Iya, mau kasih ke emak. Kalau nih ya, Apa? Apa piye, Pi? Kalau misalnya ki gambarnya ra ketemu ki piye? Ih, jangan, ntar mau penasaran. Lah kan Mas Piran tuh bisa minta lagi kok. Enggak, kasih tahu, saya mau kasih tahu sama emak. Kasihan emak. Oh, Mak belum tahu. Belum tahu ya. Lu tahu gua di mana itu majalahnya? Sebenarnya sih aku tahu. Di mana itu tadi? Ketutupan dulu Mbak Reta enggak? Ya enggak toh, Oh, enggak. tentang badanku lebar. Begini itu ya enggak. Oh iya. Sebenarnya aku arep tak gawa mulih. Lah, Tak bawa pulang. Aku ya toh, ngisi-ngisi dah ya. Aku tak iku lho, aku tak mau pajang besar-besar iki ono wong ganteng. Itu iya, Ya, nanti kan kalau mbokku gitu nanya, "Niki siapa?" "Niki pacarku, Mbak." Ngono. Oh, jangan, kan mau dikasih tahu ke emak dulu. Jangan. Iya, nah. Lah, Jangan lah ya. Ya, kalau aku pinjem buat fotokopi boleh? Fotokopi ya nanti ya, tapi ini mau saya kasih emak dulu. Mau belum lihat kasih Mbak Reta ya. Tapi nanti kalau aku datang lagi mungkin bisa dikasih aku kalau sudah dikasih tahu mamanya ya. Ya, bentar bisa Ya? ya, bisa Ya. juga, iya. Oke. Ya udah, saya ke manggil emak dulu ya. Saya manggil mak dulu ya. Oh iya. Oh iya. Saya. Ya. Saya Mau ikut? Mau ikut. Ya, jangan, baru sini aja ya. Jangan, baru itu sini aja ya. Jangan dong. Jangan dong. Loh, kok itu saya terus loh? Kenapa? Loh iya, aku tuh lagi belajar jadi makmum yang baik buat calon imam aku. Oh, Mbak Reta bisa aja, Mbak Reta. Mas juga bisa aja. Oh iya, pokoknya yaudah saya ke emak saya dulu ya. Ke emak? Iya. Ya wes aku gimana? Ya tunggu sini dulu sebentar ya. Ya aku males ah, lagian aku nggak ngajar, aku mulih aja. Kamu mau pulang? Iya, aku pulang. Betul. Betul. Ya sudah deh kalau Nanti inget ya. Ya. Boleh kiss? Jangan, Mbak Reta, kamu nggak muhrim. Ya Aku kan? mau jadi muhrim. Oh ya nanti ya. Kapan-kapan dah. Betul. Kalau udah sah. Berarti janji ya. Oh ya insya Allah, Mbak Reta. Kan jodoh tuh kan ada. Daripada sama itu perempuan salon gak jelas itu mending sama aku loh, Mas. Oh, Kak Caca maksudnya. Ya siapa lah itu, gak ngerti aku siapa namanya. Ya nggak apa-apa lah gitu. Ya wes aku tak mulih. Yaudah, saya anterin dulu, Ibu Reta. Iya. Ah, yuk. Siapa? Bu Anita. Sayang. Bu Anita. Kok yang gak bisa gini? Hati-hati ya, Bu Reta ya. Iya. Ya. Aku cium tangan. Oh, iya. Kan calon imam aku. Ya. Iya, hati-hati, Bu Reta. Aduh, pusing juga ya. Eh, udah pada nonton tuh Moyah Mayeh tuh di YouTube. Orangnya seru betul. Iya, pada nonton dah ya. Jangan pada kemana-mana. Pokoknya dienakin lu. Jangan dihujat, kesian ya. Disupport, disupport. Heh, heh.